So guys, tara langsung lelo na tara sa gelo. So ulangi. Dah. La choose ni dam chole ke dam chole ho. Ajo ulang guys. Dah dah. Jadi tu pilanya. Guys, namanya tarang sot, jangan lelo. Tambah bom lo guys, kado beta. Yo. No. Rồi, thấy thôi kéo rồi đó. Rồi guys, nó bên nằm bóng rồi rồi. Kening tuh guys, kalau kita di bulan ini. Guys, itu nama nu tinggi dong yo. Ay, kalau nang po. Yo. Hah? Cek. Apa cek lo gitu tengok ha. So, kalau dia lah cek ko tha na ho, alam so. Borom si ong nih. Cewek kan lo kok cewek gini ya? Bola tak kamera jangan mati ya. Bisa. Alam saya one scan ya. Kamera back oh, kemana? Telah nam kamera pinoh aja. Cek kau isap lagi hai temda. Tiup. Kamera pulih on. Ajo lang may pick po guys di. Muna ya. Yo, la light do chat do yo. Yo, dam style. Ya. Cho last sunno think pidam pick po nong point. Na hak pa no. Te dun rai po. Me yo liar chan pi. Ha. Namanya April 10-an. Tuh.
Alhamdulillah Allah. Kini saya teh tanah ho. Ada tang sih ni. Kini ulang muka. Ada mana? Sotak mah. Boleh nggak? Nampun tak. Udah pernah modified lah, mulai lama. Iya. Udah pernah mulai lama. Oh. Tuh. Oh. Guys, mana ada Allah. Lah artis skip alam. Ini non buat takar dulu guys. Warna ni tu kan, nama deh. Just namanya biang, apa yang turunkan dulu guys. Ajo namanya ajo ini ajo deh namanya biang. Namanya siapa ajo namanya itu? Lepas dulu ini kebetulan putih sih itu kebetulan ganti cuma di sana ada sama lepas dulu Kada beda. So guys, yo. Ini lihat dimang les cilo, nambah kayak kita madam lu yo. Wah. Hah? Nah tuh kan? Oh. So guys, nambah kayak non. Tan yang lama ke nomor 2 tamna. Ya. Deh hasil kata bilang nunu tak paklang fupo lapen gas belum lain pote. Cah, puang paklang boleh kata beda. Lo cek tak itu pek lo. Yo. Oh, ador guys deh kata lek. Dak. Nang tuh la suri ini tuh suri tuh nang tuh nih kemarin deh suri kem nih kata beda. Tan thora. Hem top lah itu yo, hem top dan yo, sen lagi mana? Yo, almari. Kolam, tanah guys. Kan cepat itu lo ya, kalau kita nggak kenal. Singhasan geser zone kan, Amri geser zone. Wow, 50 years. Yes, sama guys, nah kalau kita nanti. Festival.